Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Gus Wawan Official. Bersama saya santrinya Kanjeng Romo Raden Mas Gus Wawan Anom Pramuja, Guru Besar Padepokan Songo Tirto Moning Suci, Tulang Bawang, Lampung. Baik saudaraku dimanapun kalian berada, yang di luar negeri maupun di dalam negeri, semua para subscriber, youtuber, dan semua para kalangan netizen, kami tak pernah bosan dan tak pernah lupa mendoakan panjenengan semua dimanapun kalian berada. Mudah-mudahan kalian dalam keadaan sehat walafiat. Baik saudaraku, kali ini saya berada di rumah sakit yang sangat terbengkalai dan udah puluhan tahun tidak ditempati, dan kalian bisa saksikan di sebelah saya. Nah, di sini rumah sakitnya luas banget. Sebelah sana kalian bisa saksikan. Di belakang saya ini rumah sakitnya besar banget. Bisa dikategorikan salah satu terbesar di Jember. Nah, di sini sudah lama sekali nggak ditempati, udah terbengkalai sekali ya. Jadi atap-atapnya dan kondisinya sudah nggak memungkinkan, dan kondisi rimbun pun sudah nggak memungkinkan. Nah, sini saya mau mengadakan uji nyali. Ada apa sih di sini? Ada reaksi apa dan energi apa yang, maaf ya, udah nggak kuat di sini, energinya udah kental banget. Kita langsung ke sana ya, mau uji nyali. Assalamualaikum. Ya, jadi gini ya, ini saya sendirian, saya akan ditinggal nanti sama teman saya. Nanti saya mau mencoba untuk menekan di daerah sini. Kita langsung aja ya, nggak usah lama-lama. Stay di sini, nggak usah dimatikan ya. Wes, kamu di sana. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di sini terbengkalai sekali ya teman-teman ya. Saya coba stay di sini, di belakang sini. Tuh. Astagfirullah. Ada suara cicak teman-teman, ada kelelawar. Di sini rimbun sekali ya. Nah, saya mencoba di sini aja, biar view-nya lebih kelihatan. Coba di sini ya. Ini di tengah-tengah rumah sakit dan sangat terbengkalai.
jalannya masih masih jalan nggak ini ya kameranya? Oh, masih jalan. Masih jalan ya. Coba saya diamkan dulu. Ada eksistensi apakah di sini? Karena kameranya agak jauh di sana. Tadi saya dengar suara seperti apa ya? Orang turun dari tempat tidur tuh loh. Jadi di sebelah sana. Nah, sebelah sana. Dan anginnya kencang sekali di sini. Di sini nggak ada. Coba kita mendekat ya, teman-teman ya. Ini salah satu kamar-kamar terbengkalai, kamar pasien. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Ada suara-suara aneh di sini ya. Saya nggak bisa akses ke sana karena tuh tumbuhannya rimbun sekali. Ini pohon pisang. Assalamualaikum. Ini bekas rumah sakit yang terbengkalai, lama sekali nggak dihuni ya teman-teman ya. Ini kolam katanya. Tengah-tengah ini. Assalamualaikum, permisi. Nah, di sini ada orang, ada suara orang tadi di sini. Assalamualaikum. Belum ada tanda-tanda ya. Belum ada tanda-tanda teman-teman. Coba saya ke sana. Rusak, udah rusak sekali. Coba saya stay di sini ya kameranya ya. Rimbun sekali, rimbun sekali. Coba saya stay di sini dulu. Coba saya gelapkan sedikit. Mungkin ada tanda-tanda atau daerah sini ya.
kurang munduran kayaknya. Nanti kita close dulu ya. Durasi 20 menit kita close. Belum ada tanda-tanda keberadaan si kuntilanak atau pocong. Assalamualaikum. Tempatnya lembab sekali ya teman-teman. Lembab sekali dan udaranya gelap meskipun udah keluar darah. Seperti ada orang yang ngeliat. Yuk kita lihat yuk. Astagfirullahaladzim. Kelelawarnya banyak banget teman-teman. Di situ ada yang orang kali lihat loh. Oh nggak ada sudah. Di sini tadi ada orang seperti matanya aja kelihatan. Di semak-semak sini bagian atas. Disamperin nggak ada. Kelelawarnya banyak banget teman-teman. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Oh suara kelelawar teman-teman. Makin banyak. Makin banyak sekali kelelawarnya. Assalamualaikum. Telinga saya panas sekali. Telinga saya panas sekali teman-teman. Apa itu? Assalamualaikum. Hadir. Di sini suaranya sudah mulai kenceng ya teman-teman. Jadi masih gak ada tanda-tanda keberadaan sosok-sosok astral ya. Jadi cuman ada suara-suara seperti orang totok-totok pintu atau kelelawar banyak sekali di sini. Assalamualaikum. Seperti ada yang niup telinga. Di sini sudah mulai kencang sekali.